Ok, so seo an obair nua ó inniu. Ba cheart go bhfuil tú tar éis féachaint ar na dá físeán sin ag míniú é sin, saghas ag déanamh an cúlra de. Agus anois táimid chun iarracht a dhéanamh na ceisteanna seo a dhéanamh muid féin. So na braicéidí a iolrú amach muid féin, braicéidí cosúil le seo. So we have sleamhain amháin, 2x lúide 3, fá sleamhain eile, 3x móide 4. Ok? Agus sin é an slí. Tá slite difriúla ag daoine difriúla chun é seo a dhéanamh. Ach is slí maith é sin a úsáidimid tríd an scoil ar fad. So má déanann tú an treo seo é, beidh aon múinteoir eile ábalta, beidh tú ábalta leanúint aon múinteoir ón ár scoil. So is fiú é a fhoghlaim. Chomh maith leis sin, bíonn sé an-úsáideach le haghaidh ceisteanna a bhaineann le achar agus toirt agus as ón chéad bhliain go dtí an séú bhliain. Ok? So seo an rud a scríobhaimid. Scríobhaimid 2x anseo, ins an áit seo, agus scríobhaimid an dara téarma lúide 3 ansin. Ar chlé, scríobhaimid 3x anseo agus scríobhaimid an móide 4 anseo. Is féidir leat scríobh móide 4 más maith leat nó is féidir leat just an gnáth 4 a scríobh, mar is gnáth nuair a bhíonn tú ag scríobh an uimhir 4. Now ní déanann sé aon difríocht an gcuireann tú an 2x lúide 3 anseo nó an gcuireann tú an 2x lúide 3 ansin ar chlé. Tá sé suas chugat. Ach is maith liom just an chéad sleamhain a chur ar barr, just mar mar nós. Ach arís, ní déanann sé aon difríocht, beidh sé fós ceart má scríobhann tú 3x móide 4 anseo agus 2x lúide 3 ansin. Ok, so táimid réidh chun tosnú anois agus tá mé chun tá mé chun an dath a athrú beagáinín, just chun é a bheith soiléir. So más é seo an fad den dronuilleog sin, má tá sé sin 2x. Ok, so sin an rud atáimid ag samhlú. Táimid ag samhlú go bhfuil sé seo an fad 2x, go bhfuil sé seo an fad lúide 3, cé go bhfuil sé saghas deacair samhlú, ok, conas is féidir le fad a bheith diúltach. But táimid ag samhlú go bhfuil sé sin, go bhfuil fad an, an, an píosa seo den dronuilleog lúide 3, go bhfuil fad an taobh sin den dronuilleog 3x. Now arís níl fhios againn cad é x but táimid ag samhlú, ok, is uimhir éigin é so b'fhéidir go bhfuil sé, I don't know, 7 so tá 3 fá 7, 21 so beidh sé, beidh an fad seo 3x aonad. Agus táimid ag caint mar gheall ar just aonad, arís níl aon centimetres, níl aon méadar againn, just aonad, units. Ok, so tá an fad den dronuilleog seo 4. So. Táimid chun é seo a úsáid chun fháil amach cad é an achar do gach dronuilleog. Ok, so díreach cosúil leis na ceist, na, na 2 físeán eile a bhí á dhéanamh againn. Ok, so anois táimid ag iolrú 2x fá 3x. So 2x fá 3x, is féidir leat é sin a dhéanamh ar taobh, más maith leat. Slánuimhir fá slánuimhir, so 2 fá 3, sin 6, athróg fán athróg, x fá x, sin x cearnaithe. Now nuair a déanann tú é seo cúpla uair, you know, tar éis an-chuid cleachtaidh, beidh tú ábalta é just a scríobh díreach isteach. Ní bheidh ort é a dhéanamh ar chlé. Ach tá obair gharbh i gcónaí ceart go leor. So úsáid an obair gharbh go dtí go bhfuil tú compordach leis. Ok, so anois. Achar an dronuilleog seo, bhuel tá an fad seo fós 3x, cé nach bhfuil sé scríte anseo, 3x, tá fhios againn go bhfuil sé chun a bheith an fad céanna is atá an rud seo. So we'll have 3x fá lúide 3, sin achar an píosa seo. Ok, so 3x fá lúide 3, sin. Now, cad é an achar sin? Tá mé just chun an spás a líonadh, a ullmhú. So, slánuimhir fá slánuimhir. So, móide fá lúide, sin lúide, 3 fá 3 sin 9, agus níl ach x amháin againn, so scríobhaimid an x. So that's 9, lúide 9x an achar don dronuilleog sin. Agus arís, cinnte, tá fhios agam, tá sé deacair smaoineamh ar achar a bheith diúltach, but just, táimid just ag úsáid an dronuilleog chun é sin a shamhlú. So, so caithfimid just glacadh leis sin. Tá sé beagáinín difriúil, but glacfaimid leis. Ok, anseo, tá 4 anseo ar an taobh seo, agus tá an taobh. seo fad an taobh sin chun a bheith cothrom leis an 2x fós. So we'll have an 2x sin. So beidh achar an dronuilleog seo cothrom le 4 fá 2x. Móide fá móide sin móide. Ní chaithfimid an móide a scríobh ach más maith leat. 4 fá 2 sin 8 agus níl ach x amháin againn so that's just 8x. So arís tá mé chun spás a dhéanamh so 8x. Más maith leatsa d'obair gharbh a dhéanamh ansin agus ansin do freagraí a scríobh anseo. Is féidir leat chomh maith. So is féidir leat cibé rud a dhéanamh anseo, scribble, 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 gach rud. Um, agus ansin scríobh do freagraí ansin. Sin ceart go leor chomh maith. Um, just, obviously tá sé éasca domsa é seo a dhéanamh amach. So we had 4 fá lúide 3, 4 fá lúide 3, móide fá lúide is lúide, 4 fá 3, sin 12. Okay, so scríobhaimid, scríobfaidh mé é sin anseo chomh maith. But b'fhéidir gur féidir leat a fheiceáil conas gur féidir leat 4 fá lúide 3 lúide 12 a scríobh anseo. Ok, so now. So, cad é an achar don dronuilleog iomlán? Right, ag úsáid na 4 dronuilleog. Well, caithfimid just iad go léir a shuimiú. So, um, tá sé seo go léir cothrom le 6x cearnaithe agus an achar don dronuilleog seo, which is lúide 9x, agus an achar don dronuilleog seo, which is 8x, agus an achar don dronuilleog ag an deireadh, agus sin lúide 12. Más féidir liom é a scríobh. Yeah, lúide 12. Aonad, táimid ag caint faoi an t-am ar fad. Ok, so go hiomlán tá, is téarma amháin in aonar é sin, níl sé cosúil le aon téarma eile, so tá muid just chun é sin a scríobh, 6x cearnaithe agus é a fhágáil. Níl aon x cearnaithe luaite aon áit eile, so tá muid ag fágáil é. Lúide 9x móide 8x, is téarmaí cosúla iad. Cosúla. So, lúide 9 móide 8, sin lúide 1. So, lúide 9x móide 8x, sin lúide 1x. Nó is féidir linn just a scríobh lúide x. So, tá sé sin ok. Tá sé sin níos fearr mar, mar tá sé just níos soiléire. Tógann sé sin just cleachtadh. Ok, so that's lúide x agus lúide 12. Agus níl aon téarmaí eile cosúil, so sin an méid. Agus sin é ár freagra.